Komisáriu Polísia Pedro Belo husu ba membru arte marsiais hotu tenke dixiplina, kumpre regras hotu ne'ebé vigora iha Konstituisaun RDTL, no kumpre mós Maromak nia ukun-fuan. Kinta-feira, loron 13 fulan Abríl, tinan 2023, Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Pedro Belo hato'o mensajen ida-ne'e bainhira partisipa iha lansamentu no distribuisaun Fundu Dezenvolvimentu Organizasaun Arte Marsiais no deklarasaun dame husi organizasaun arte marsiais hotu ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Ba jornalista sira, Pedro Belo informa, Polísia Nasionál Timor-Leste sei servisu hamutuk ho arte marsiais hotu, hodi garante, asegura seguransa ba kampaña eleitorál iha eleisaun parlamentár. Rituais sira sei, ami sei bolu ketak para oinsá para atu bele hamutuk, para sira iha parte hotu para tenke halo servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, para iha liuliu ba área seguransa ne'e. Hodi nune'e ita hotu-hotu tenke asegura eleisaun ne'ebé maka besik mai, antes tama eleisaun, iha kampaña ne'ebé maka sei iha dia 19, semana oin mai, entaun sira hotu sei hamutuk para, ne'ebé ami sei haruka ami-nia ekipa sira para atu bele ba buka sira-nia koridoru sira, para atu iha tempu besik para bele hasoru malu para oinsá para sira mós tenke iha kontribuisaun ba estabilidade da ida. Nune'e mós Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Fernando Atolik Nava espera, ho fundu ne'ebé arte marsiais sira hetan, bele ona redús envolvimentu membru arte marsiais iha violénsia iha públiku iha futuru. Apoiu ba sira-nia kompetisaun. Entaun, fundu ida-ne'e ita hakarak dehan neineik ba beibeik, loron ida, envolvimentu membru organizasaun iha arte marsiais iha violénsia sira iha públiku ne'e. No tuir Komisáriu Pedro Belo hateten, ba oin membru arte marsiais ne'ebé hamosu konflitu iha eleisaun parlamentár sei hetan konsekuénsia tuir legál ne'ebé iha. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.